Pak Ji. Mau kemana cuy? Orang nyasar minumnya puyer. Mau ke pasar beli DVD player. Pantun cuy. Beli DVD player. Belinya yang baru. Cakep. Hebat kamu, Pur. Gak nyambung cuy pantunnya. Kak Tisna, masa Mas Pur mau beli yang baru? Paling juga ngesek. Ya sama-sama. Ya udah, gue pamit dulu ya Mbak Laras, Mbak Desi. Halo? Daniel? Aku di rumah. Kenapa? Mot, nyari DVD player yang bekas di mana ya? Ya pasar loa lah Mas Pur. Iya tahu, pasar loa mana? Pasar loa mana ya? Belgedes lu, Mot. Kenapa motornya, Mbak? Kempes. Bocor? Nggak tahu, Pak. Bentar ya, saya selesaiin dulu. Lama nggak? Bentar. Berapa lama, Pak? Kalau Mbak ngomong terus nggak selesai-selesai, Mbak. Ya, Ras. Aduh, gue kayaknya agak lama dah. Motor gue bannya kempes. Iya. Nih Mas Pur. Kopi hitam satu, Pak Ji. Iya, bentar ya. Saya juga mau Pak Haji. Iya, bentar, sabar nih. Katanya lu gak punya duit. Punya Mas Pur, tapi cuma 7.000. Pas kopi satu, gorengan dua, 7.000. Heh, Tahu gitu tadi gue mintain ongkos lu. udah telat. Iya. Nggak bocor kan? Enggak, Alhamdulillah. Berapa? terserah Mbak aja. Kebanyakan, Ya emang, maksud saya Bapak balikin ke saya 4.000. nggak ada uang kecil, bawa aja. Beneran? Iya, nggak apa-apa. Ayo, beli gado-gado dong. Bob, salam dulu. Bobby, kamu gak denger ya mama ngomong? Bobby! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu tuh kenapa toh? Nggak apa-apa. Ya kenapa nggak kenapa-napa, nggak kenapa-kenapa. Mama tahu kamu itu pasti kenapa-kenapa. Ayo ngomong sama mama, ada apa? Bobi bilang nggak apa-apa, Ma. Mama nggak percaya. Sampai. Ya Pak Haji. Mau kemana cuy? Orang nyasar minumnya puyer. Mau ke pasar beli DVD player. Pantun cuy. Beli DVD player. Belinya yang baru. Cakep. Hebat kamu, Pur. Gak nyambung cuy pantunnya. Kak Tisna, masa Mas Pur mau beli yang baru? Paling juga second. Aduh. Sakit. Update status. Ada tukang ojek cupu sombong bilang mau beli DVD baru. Padahal belinya yang second, cekat, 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 cekakak. Cuy. Aduh, cuy. Handphone aku cuy. Awas ya, ntar kalau gue punya DVD player baru, kalian nggak boleh ikut nonton. Saya boleh atuh, Pur. Enggak. Kamu sih. Kamu juga mantunya cuy, salah sih. Saya nggak boleh nonton. Kamu berantem ya sama teman kamu? Mbak Surti, masih ada nggak gado-gadonya? Eh, Po Ipe, masih, Po. Bikin satu ya, jangan pedes-pedes. Iya. Misi Mas, Iya. mau numpang tanya. Iya bang. Tahu sebentar. Lupis Padang Uninet. Oh, tahu bang. Dari sini lurus aja. Ntar sebelum lampu merah, putar balik. Oke. Langsung belok ke kiri aja, Mas. Di situ tuh ada lupis padangnya. Oh, berarti sebelum lampu merah putar balik, belok kiri. Iya. Oh iya. Makasih Mas ya. Oke, Mas. Ya tidur. Bobby! Bob, bangun lu! Apa kok? Lu tahu kontrakan Kong yang dekat gardu listrik kagak? Yang di gang 4. Iya. Tahu. Kenapa, Kong? Lu bawa ini dah ke sono duluan. Ntar Engkong nyusul. Emang mau ngapain, Kong? Engkong mau bersih-bersihin kontrakan sebelum ada yang masuk. Udah. Kuncinya, Kong? Iya, gue lupa. Nih. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan dikunci stang, Bang. Ya, Bang. Bang, mau nanya. Kalau yang jual DVD player bekas di mana ya? Oh, ada banyak. Di mana? Di belakang pasar. Di belakang pasar ini? Iya. Oh, ya udah. Nitip motor ya, Bang ya. Oke. Nih, kue lapisnya masih ada nggak? Masih, mau berapa buah? Yang putih 10 deh. Eh, dapat Mas? Dapat, Bang. Nih. Tuh. Berapaan nih? 200.000. Ah, kemahalan, Bang. Kemarin ada yang beli 150. Masa? Ya, masa gue bohong sih. Mbak, Ya, lupis Padangnya masih ada? ada. Mau berapa buah? 10 deh. Bentar ya. Ya. Assalamualaikum. Rat. Murat. Waalaikumsalam. Lu, Em. Ngapain lu kemari? Lu mau ikut kagak? Kemana? Mana? Mau ikut kagak? Iya. Sebelum gue mutusin mau ikut apa kagaknya, gue mau tahu dulu, lu mau ajak gue kemana? Udah, lu ikut aja dah. Ntar juga lu tahu. Bikin gue penasaran aja lu. Bentar ya, gue pamitan dulu. Rumah tuh. Ayo. Dulu dah, kita paranin si Odi. Siapa tahu aja dia mau ikut. Ayo. Saya. Gue dong. Habis beli DVD player. Second. Iya dong. Ngapain beli baru? Mahal. Udah lo cobain belum? Nyala apa kagak? Udah dong. Masih bagus. Bagus dah. Kalau udah lo tes, lo cobain. Jangan kayak beli kucing dalam karung. Dah. Si Pur teh beli DVD player, bukan beli kucing. Waduh. Kayaknya kagak ada si Odi nih, Ret. Kalau sepedanya kagak ada di luar, berarti dianya kagak ada. Deh, kagak ada, belum tentu. Apa tahu sepedanya udah dimasukin ke dalam. Ya udah ya lo kotak pintunya. Ribet amat sih lo.